Саватын бадырасын? Э, ал. Мен барқу? Ай, бұл жерде болсын, не болмайды? Бұл жерде ме? Бұл жерде Рашид Қожасовтың ұстазлары менен, достары менен жаңа жыл мәзімі болып отыр бұл жерде. Лаппай, лаппай. Жаңа жыл кешесі. Рашид Қожасовтың. Ай, балалар, осы біздер ағаты болғанымыз ба? Жаңа жылға арнап бір ой көрсетейік деп тәйярланды. Суға шығады. Шет деген баланды сондай жақсы көреміз дағы. Сондай жақсы айтады. Қосы айтса бағыр, тәрбиені кетті. Ашу ма, Рашид Қожасовта түсініп бар ма? Бар ғой, бар. Бар ма? Бар. Қазірет бар. Онда бар ма? Сол Рашид Қожасов болса, сол баланың қосын бәрі бір кеттірге естіпсен, ай, баба, ма, кішіне алдыра қалай ұқсат берем. Берем да бар. Ай, ұқсат берем деді балаларым. Берем. Кетпеш